थैसिलतना ना सिकाल हेनैना बखर फाति बुखा याकं साबाय बुखा खाकालबो गाफिकलानि खिको पुरखा khajani dakte buksong tini current kurin boy kisa video problem panang mano haipano belai nangmani bagui tini onron pusang phaimani kha andron mukhana thaisingbo bishalgor amchoni khoroksa bukukjuk belai boys ko josudra debur manoi boss kalmani nei panane porobai bujakha bohor phatri bujakha bono khagla blati jakha tei kubangma yakno subari jakha asuk boys ko borokno jung nai ke tokok ba agiwo ngake tokok bachini dopran bisingo bai siaron bawi oi mano phiaba tabuke chung joto siu sai mano haiban tabu boda jin tibasong bisingo bai sia tongko bekhane bona basiccha kroksa borokno obai sikal rasa mano tiniwo mono attack laikya bukha laikano khairam basiccha tiniwo bujagoi bini nokor phatri thuiro phaina nanga jungnai ne kanke naide di tabuk buni bosong ke abu hai kuno ekta kono kenaya ke joto chin tibra bosong mang abu hai chatre pojok na widong phiao tung tabuk abu hai kem gan joraya chung basuk siang ria tabuk hai pana tabuk su tabuk jora pan se abu hai ke tak khaja ke dong abona sanam jung mane ke aborokno chung puito chung chana nangya karon tam ke saimana jung soitan tongo kam toke hamya bodong hai pana borok ungui tini sukal tini bopura saman ni bono punani nangya karon tamni ke abo hai poribesh tabuk chung khaina nangya agi doko basilia tabuk khai chung joto siu saiman phiab tabun bisun phan je obai khlai jagoi tong tini obok roksa boys ko borok buri borok abo hai bos ni chung kubang ma jagan ui tongo abo hai khlai jak mani kun jagra obo bele khano kha khamo abo hai chung khangke abon bobe ang sanam chung mani ke abo hai rok ta khlai di abo agin ni tokok basong khlaika phiao tabuke awa khene khailana nangya jora paikha tabuk jong chinti brasar jong bage thapjang chin dokon bage jong thangna monai abo se chin boy bela khan nangmani ango abon boy jong awa hirokko bisik pugasriya oi chini triprasa dopa bage thangnai abo se jong naharmung nahannani nangnai hinoi tiniwo ang no bisang phaimani go asung nai jotana